Loron di'ak, loron kmanek ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Ajénsia Tatoli nian, liga ho serimónia inaugurasaun monumentu tolu iha munisípiu Manatutu. Atu hatene kona-ba lala'ok ka prosesu ka serimónia inaugurasaun monumentu tolu iha munisípiu Manatutu nian, daudaun ne'e iha ona ha'u-nia sorin Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral, sei esplika ba ita-boot sira. Ministru, loron di'ak ba ministru. Monumentu tolu ne'e ida mai halo reabilitasaun monumentu ida refere liu ba Manatutu tomak. 31 sukus, ho 100 aldeias ne'e, ne'e monumentu ida, monumentu munisipál. Monumentu ida fali oferese ba maluk sira ne'ebé fó vida ba sai relijiozus. Ba madre, ba padre sira, Manatutu oan, hanesan rekoñesimentu ida povu Manatutu oferese ba sira. Monumentu ida seluk, ne'e monumentu pás ho rekonsiliasaun. Ne'e maka ohin iha de liturjia da palavra, la iha inaugurasaun tan monumentu sira-ne'e kleur ona, i tanba iha fatin ne'e omenajen ba padre ho madre sira, i depois Manatutu halo serimónia rituál ida hahú kedas hosi 30 de março, atu haloot hotu fila fali situasaun ka klima sira ne'ebé iha. Tanba ita haree iha inundasaun, entaun presiza atu hadi'a kultura. Tanba ne'e maka ohin, iha liturjia da palavra iha fatin ida-ne'e, para ita-nia maluk sira ne'ebé fó vida ba rai ne'e, ba sira ne'ebé hanesan relijiozu sira, atu fó fali matak-malirin mai povu Manatutu. Liuliu liga ho monumentu ida Erastus ne'e, nia istória oinsá? Nia istória ne'e, ohin ha'u esplika tiha ona dehan katak fó omenajen ba padre ho madre sira Manatutu oan. Iha tempu difisil sira bele fó sira-nia vida tomak atu serve Igreja Katólika Timor nian. Tanba ne'e maka povu tomak fó omenajen ba sira-nia bainhira ne'ebé fó sira-nia vida atu sai amu-lulik ho madre. Monumentu ne'e harii kedas iha sétimu. 2016. 2016, nia finalizasaun nia 2019, foin ohin maka halo serimónia ofisiál, maka ohin ita dehan katak liturjia da palavra, ne'e signifika lori Maromak nia lian, fó ba ita-nia beiala sira, fó ba ita-nia rai, fó ba ita-nia maluk sira ne'ebé fó sira-nia vida atu serve rai ne'e, tanba ne'e maka rekoñesimentu ikusliu povu Manatutu fó ba sira. Mais ou menus ho nia gastu sira, ministru, ba monumentu? Projetu anteriór ne'ebé ita la hatene, ita la hatene gastu hira, tanba ita mai hahú de'it halo nia prosesu finalizasaun. Depois de inaugurasaun ohin, apela nu'udar Ministru Administrasaun Estatál atu husu ba autoridade munisipál hodi halo manutensaun. Projetu ne'e iha munisípiu ona, a partir de 2019. Tanba ne'e mak ohin mai de'it halo liturjia da palavra, la'ós inaugurasaun. Entaun signifika projetu ne'e mai kedas hosi 2019, remata tiha ona. Entaun finalizasaun ba ida-ne'e. Ida-ne'e prestasaun de omenajen ida ba papél da igreja. Iha mós edukasaun, iha mós fó morál, ke nunka hamenus ita-nia tradisaun, mas foti aas Maromak nia papél iha ita-nia vida laran. Ne'e duni, obrigadu barak. Obrigadu tebes mós mai inaugura Santo António. Ami funu laran mós temi be Koronel Santo António tulun ami bá. Koronel Santo António tulun ami bá. Depois koronel mosu iha kedas Segunda Guerra Mundiál, ne'ebé koronel nia sai promovidu iha funu laran ida Segunda Guerra Mundiál, i depois iha invazaun Indonézia, okupasaun Indonézia, ami hanesan KAAR-Metin, Koronel Santo António ajuda ami bá. Ita iha ne'e iha mós monumentu ba ita-nia na'in-lulik sira, relijiozu, relijioza sira ne'ebé mak husi rai Manatutu ne'e. Ne'e duni ita agradese dala ida tan ba rekoñesimentu ne'ebé mak husi parte igreja nian, ne'ebé hodi harii monumentu ida-ne'e, hodi halo ita hanoin ba iha ne'e Manatutu oan sira hotu. Ne'ebé maka durante ne'e fó sira-nia an, dedika sira-nia matenek tomak hodi bele dehan harii la'ós de'it Manatutu, maibé Timor Lorosa'e. Ne'e duni ba mana, obrigadu ba esforsu tomak ne'ebé mak halo ba ita-nia rain, no mós ba ita-nia igreja. Ne'e duni mai ikus liu ba buat hotu ne'ebé mak ita halo hamutuk iha ne'e, husu ba sarani sira, ba ita hotu-hotu ne'ebé mak iha hakarak di'ak, atu hateke ba ezemplu ema sira ne'ebé mak balu la iha ona, ne'ebé balu sei moris, hateke ba sira-nia esforsu tomak, sakrifísiu ne'ebé mak sira halo. Informa nafatin ba ita-boot sira katak serimónia inaugurasaun monumentu tolu iha munisípiu Manatuto nian termina ona. Hanesan Monumentu dos Arrastos do Evangelho, no mós monumentus Paz no Rekonsiliasaun. No ikus liu maka monumentu munisipál Manatuto nian. Monumentu ne'e harii tanba atu fó rekoñesimentu ba madres, padres sira ne'ebé fó kontribui maka'as durante prosesu luta ba libertasaun nasionál. Tanba ne'e serimónia inaugurasaun termina ona. Tanba ne'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa live streaming Ajénsia Tatoli nian husi munisípiu Manatuto hato'o loron di'ak i adeus.